This is the second time the Africa Coastal Marine and Maritime Tourism held this event in the Nelson Mandela Bay municipality. It brought together tourism professionals, government leaders, investors, and business owners with the goal of growing tourism along Africa's coast and creating new employment opportunities. The organizer, who is also the chairman of the Africa Coastal Marine and Maritime Alliance, Lusanda Phoebe, said they decided to host this event after noticing an increase in ships docking at the province harbours. As we have seen that we are getting a large number of cruises coming to the province, from Buffalo City, Port Elizabeth, which is at Gqeberha. This gives us an opportunity to be able to create packages for tourism for these visitors, so that when they land in our cities, they can enjoy the different things to do, our culture, our heritage, and our stories. The opportunities that Elwandle can give for communities, especially Eastern Cape, where basinabantu abahlala close nonxweme, but kodwa bayisebenzisile opportunity. So sizovula the opportunities, sibonisa abantu the different kind of businesses. The member of the NMB Mayoral Committee of Economic Development, Tourism and Agriculture, Basi Kamana, said the event is very informative. Apha ke ngamatilethile neenzame ezibonakalisa kungayiwa njani na kolu qoqosho. Ibalulekile kakhulu ke lento ngoba isinika ulwazi singabanye ngelaselwandle kola qoqosho lophayana, kuba kaloku singabantu abaninzi siyabaleka kakhulu, singafuni uyapha kuba sisoyika abalulukuthula sisitsho kanti siphozwa izinto ezininzi. The executive head of communications, partnerships and liaison at the South African International Maritime Institute, Dr. Malwande Nkalichana, emphasized that collaboration between different sectors is crucial for developing the tourism economy. Tourism ayikho standalone. I-tourism ixhomekeke kwezinye i-departments, ixhomekeke kwezinye economic sectors. Umzekelo bendiwuthethe, uDepartment of Transport unexanduva lokulungisa indlela, that is road infrastructure. That road is the same road esetyenziswa by the tourist. So uba ngaba the Department of Tourism does not have or does not talk to the strategy of the Department of Transport, or Transport does not talk to the strategy of the Department of Tourism, it means that tourism is going to be hampered. Same thing, if SAPS is not involved, it means that your tourists xa zifika apha zizoba safe. Ithetha ukuthi ufuna uqinisekise nge-safety ye-tourist xa ngabana zifika apha, and the only way to do that is to have that strong relationship with the SAPS, so that bayazi uba baqinisekisa ucwangco ne-safety kwiindawo zokuhlala. But thirdly, if Home Affairs, for instance, is not involved, tourists that are international in their nature, when they come in here, the custom size of Home Affairs must be involved. The visa side must be involved. You see, so tourism is fluid, dependent on other departments, dependent on other sectors. Participants who were there to showcase their crafts said this event is a good platform to display their products, but noted that their biggest challenge is the lack of shelters at tourism sites. But ke kuluncedo ukuthi basisize kwindawo ezinje for mna ndiyayibona i-outcome yale nto bandiza kwindawo ezinjena, because ufumana i-exposure ne-marketing strategy ufumana kwezindawo ezinjena, also ufumane ke ngone-customers, i-clients, that is clientele yakho at least iyanda, because abantu they are coming to your baza kwetafuleni. Challenge yento bana asinandawo apho sithi thina singabahlohli singabantu becraft, sinendawo efana nalesi kuyo ngoku ehleli so ekuthiwa yi-hub, so that ii-tourists xa zifika ziyazi bazithunywe iibhasi zothula straight kulaa ndawo sikuyo. Ngoku zii-bits and pieces, ezinye zisemendi, abanye basedonken, siphandle esigcatyeni. The MEC of Economic Development, Environmental Affairs and Tourism, Nonqubela Ndomboxolo Peters,
urged people in Gqeberha to help reduce crime to maintain the city as a safe and attractive tourism destination while also protecting the oceans. Kodwa ke sibacela nabantu baseGqeberha ukuba izinga lolwaphulomthetho silwe nolwaphulomthetho ngoba abakhenkethi sizawubabalekisa bangezi apha kuthi xa sinozinga eliphezulu lolwaphulomthetho. Thina silisebe sithi masiye elwandle kodwa izinto esizenzayo mazingangcolisi indalo. Funeka siyilondolozile indalo ngoba ukukhulisa uqoqosho funeka kuhambelane nokulondolozwa kwendalo. Ukwenza singathi xa sikhulisa ezoqoqosho sibulala indalo. Kodwa sifuna ugcina indalo sibulale ezoqoqosho. Zombini mazihambe kunye. Sicela ke ba abahlali mabaye kungcolisa ulwandle, masigcine ilwandle zethu zicocekile. Sigcine imilambo yethu icocekile. Masingalahli izibi elwandle, singalahli izibi nasemilanjeni ngoba ngokwenje njalo singcolisa indalo. The event, which ends tomorrow, is expected to create new opportunities that will positively impact the maritime economy. For Mpuma Kapa TV News, I am Sisipho Mtiki in Gqeberha.